C'è quello che c'è Minchia, guarda Stai per esplodere, stai esplodendo, stai esplodendo, ciccio, guarda Oh shit Oh shit, è tutto bianco, te l'ho detto Oh shit, è tutto bianco, una mappa Oh shit Oh merda Oh god Ma che cazzo Bellissimo Ma che cazzo Oh shit, no vabbè No bro Dove cazzo siamo tutti quanti? Guarda, ci vedete attorno Ma dove sei? Io non vedo il tuo nick Ti vengo io del tuo nick Guarda, ci siamo arrivati precisi bro, ci siamo arrivati un po' precisi Bro, nuova mappa, te l'ho detto, vedi? Vedi che funziona Vedi che funziona questa cosa, logo of attraction Oh no, si sta ristabilizzando Decido io, decido io andare all'universo Oh shit, guarda, si sta ricomparendo il cielo Che cazzo sta succedendo Decido io andare all'universo No bro, ma cos'è Bellissimo Sto smisionando troppo Ma guarda sotto C'è una farfalla, una farfalla diventata Oh shit Oh my god Ma tu ce l'hai di fronte, vero? Ce l'hai di fronte a te Yes, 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 tutti quanti Wow Oh, che figato Ma è una crepo in realtà È una crepo È una di quelle crepe Oh cazzo, la visuale Guarda, guarda, guarda Oh shit Che cazzo È più luminosa la mappa Oh, si è tolta tutta la nebbia Yeah Ma che cazzo sta succedendo Ma che cazzo sta succedendo